Y nos tin e honor cu nos tin como orador principal di nos conferencia Secretario di Estado di Reino, Sra. Alexandra van Huffelen. Esaki ta un conferencia cu ta tuma lugar mañan, dia 24 di mei. Gobierno di Aruba y Universidad di Aruba hunto ta organisa e conferencia aki y e tema ta "Strong Women Choose to Challenge". Lo tin varios orador y nos ta invita comunidad di Aruba henter cu por sigui esaki live, manera ta bisa, via di Telearuba, e ta 10 or di mainta te 10 or di merdia. E conferencia lo cuminsa cu palabra di apertura di rector di universidad, Sra. Viola Heutger. Despues lo bay pa orador invita, cu ta Sra. Alexandra van Huffelen, cu lo toca e tema di hende muher den politica. Nos minister di Finanzas, Xiomara Maduro, tambe lo hiba palabra y e lo papia di inclusion di hende muher den finanzas di Aruba, un recuento historico. Despues nos tin Clemencia Eugene, cu lo papia di comprende salud mental y bienestar, cu ta algo cu nos ta kere ta hopi importante pa nos hende muher enfoca riba dje tambe. Despues di esey, nos tambe tin dos panel. E prome panel ta bay trata e pregunta con nos por garantisa cu nos hende muher ta keda den posicion di liderazgo den futuro. Claro, no ta mes hende muher, ma con nos ta garantisa cu den futuro tambe tin luga pa hende muher por tin posicion di liderazgo. E panelistanan lo ta Sra. Luan Gomes Peters, cu ta directora di Departamento di Impuesto di Aruba, Sra. Ronella Cruz, cu ta directora di ATA, Aruba Tourism Authority, Sra. Maria Dijkhoff Pita, cu ta directora di Departamento di Asunto Economico di Aruba, y Clariane Cruz, di Women Empowering Women, cu ta un organisacion conoci como WOW. Esey ta e prome panel cu nan bay delibera e tema aki. Anto, di dos panel, ta un panel cu mi tin e honor di comparti cu e secretario di Estado, Sra. Alexandra van Huffelen, y nos lo bay delibera e hende muher den politica, explorando e barera, e forsa y e futuro.